Mocne słowa krytyki padły z ust Michała Krasińskiego, wicestarosty kętrzyńskiego, pod adresem radnych powiatowych z gminy Korsze. Na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Korszach wicestarosta przekonywał zebranych, że to między innymi powiatowa trójka z gminy Korsze ponosi winę za to, że powiatowe drogi w gminie Korsze nie mogą być remontowane, a to dlatego, że radni blokują powiatowy budżet. W tej chwili jest blokowany budżet starostwa. W tej samej chwili od 3 minut. I blokowane są interesy gminy Korsze. I są blokowane przez trójkę radnych z gminy Korsze. Amen. Jak amen w pacierzu. Przepraszam za mocne słowa, ale polityka na tym szczeblu, która dotyka potem panią sołtys, pana sołtysa i was wszystkich, jest robiona tak. I ja sobie nie wyobrażam, żeby radni gminni blokowali dobre inwestycje, blokowali budżet powiatowy na wasze drogi. Na wasze drogi, bo ja mam dzisiaj znakomite, ja karteczek nie potrzebuję, jak widzicie, ale ja mam dzisiaj 3. I moment wam pokażę na cyfrach, co jest grane i co się robi. I co się robi, żeby w gminie Korsze nie powstawały drogi. A jeszcze wracając do tej drogi z tym zawalonym przepustem, to ja wam powiem tak, byśmy byli o dzień krócej, byśmy załatwiali. Ale przez dzień szukaliśmy z dyrektorem kasy. Bo 250 000 w zabawie niektórych radnych zdjęte z zarządu dróg powiatowych. Po co drogi robić? A później w świetle reflektorów na sesji się podaje wniosek 120 mieszkańców, ale 250 z RDP zabrać. A akurat te 250 to by było na ten przepis. I wracając do tematu, na 2017 było w gminie Korsze łącznie na budowę i dokumentacje techniczne w gminie Korsze było przeznaczone, słuchajcie, tam było 1 300 000, w tym roku było 2 890 000. 2 890 000 było przeznaczone w grudniu, w grudniowym budżecie. Nie. I głosami, znowu tylko Bartek, i cały czas. I teraz trzecia karteczka. To są te inwestycje, które najprawdopodobniej będzie po Regionalnej Izbie Obrachunkowej budżet wygląda. Mam nadzieję, że w ogóle jakieś będą inwestycje. Ale jakieś tam są przesłanki, że te mogą zostać utrzymane. I teraz tak. 2 890 000 to daje 6 dróg w powiecie, w gminie Korsze, gdzie wiecie, jak to z przetargami. Można zaoszczędzić, więc może by było 7, może by było 8. Ręki nie położę, ale na jedną na pewno więcej byśmy zaoszczędzili. Czyli by było 7. A teraz zadania inwestycyjne przewidziane na realizację 2017 z tymi aspektami, przepraszam, oszukałem was. To jednak jedną drogę, nie 2. Jedną drogę w 2017. Przebudowa drogi powiatowej na odcinku Babieniec-Workławki etap 1. I mogliście mieć 2 890 000. Macie 603 290. Jest różnica? No taka drobna, bo 2 200 000. Prawda? To taka drobnica. I to głosami już ja nie muszę wam powtarzać. I teraz, co ja mam odnośnie, wiecie. Kiedyś powiedział żelazny kanclerz Leszek Miller, że chociaż daleko mi do jego jakichś tam poglądów, ale go bardzo cenię za jego inteligencję. On powiedział kiedyś, że nie poznaje się mężczyzny po tym, jak rozpoczyna, tylko jak kończy. I dzisiaj wiadomo, że to wszystko jest gra waszymi drogami, nie można odwołać zarządu, no to będziemy im robili na złość. Tylko że oni mi nie zrobią na złość, bo ja się nie poddam. A dlaczego ja mam się poddać? Odwołajcie, jesteście tacy mocni, odwołajcie, ale to obniżcie staroście uposażenie, no nie weź, wojewoda uchyli. Tak samo jak pan burmistrz. To zróbcie Krasińskiemu na złość.
a nie róbcie Czesi czy komuś innemu. Czy sołtysowi z Górnik. To zróbcie mi. Zróbcie Niedziółce, zróbcie Prokopowi, jak jesteście tacy mocni. Proszę bardzo. Tylko nie róbcie ludziom w Korszach. Na to. I teraz podejrzewam, że każde takie zestawienie można by było też w innych gminach. Ale inne gminy nie mają aż tylu rad powiatowych. Więc taka jest oto dzisiaj sytuacja. Taka jest oto dzisiaj sytuacja i ja proszę Was, chyląc głowę, o rozwiązanie. Bo ja dzisiaj nie widzę. No. Ja dzisiaj ścięcie budżetu z 2890 dla gminy Korsze na 600, z 6 dróg na jedną, znajdźmy dobre rozwiązanie. Poniedziałkowa korszeńska sesja poświęcona była niemalże w pełni drogom powiatowym, a w szczególności drodze Studzieniec-Dłużec Wielki. Na sesję przybyli mieszkańcy sołectwa. Jak lub czym mamy się poruszać, na przykład, bo nie mamy sklepów, musimy dojechać do sklepu, do lekarza, do urzędu, do banku, mówię, dzieci do szkoły, karetki, nie mamy żadnego przewoźnika, bo nikt po takich drogach nam nie przyjedzie. Dzieci ze szkół średnich musimy dowozić po 6, po 7 km do Prosny, do Sątoczna, później musimy je przywieźć, tak? To jest taka nasza codzienność. Sytuacja z roku na rok jest coraz bardziej tragiczna. Od lat prosimy o naprawę dróg, zarówno tych powiatowych, jak i gminnych. Piszemy petycje, rocznie składamy wnioski do budżetu, telefonujemy, zgłaszamy osobiście. Przedstawiałam też sytuację wcześniej na sesji. Chodzi natomiast o nasze drogi gminne. No, mówiąc szczerze, dużo nie brakowało, gdyby nie fakt, że niestety nie dostaliśmy dofinansowania do marszałka, dlatego przenieśliśmy tę inwestycję drogową jedną na ten rok. I w budżecie mamy 250 000 przeznaczonych. Więc chcemy, żeby jedna z dróg była przejezdna całym rokiem, bo oczywiście sytuacja u Was się powtarza. Wiosną, kiedy są ulewy, kiedy są roztopy i jesienią, kiedy są ulewy. Na drogach gruntowych, na wszystkich jest taka sama sytuacja, albo bardzo podobna. A u Was może dlatego jest to o wiele gorzej, bo troszkę tam macie rzeczywiście większy ruch i dużo sprzętu ciężkiej. Więc ja mam nadzieję, że w tym roku, w którym jesteśmy, te 250 000, które mamy przeznaczone, wykorzystamy, bo chcemy również dodatkowo jeszcze pozyskać od marszałka za dodatkowe środki. Jeżeli tak będzie, to na pewno jedna droga gminna będzie od tego roku u Was przejezdna. Natomiast jeżeli chodzi o powiatową, no to nie wiem, na jakim etapie jest w tej chwili próba utrzymania przejezdności tej jednej najważniejszej drogi powiatowej. Bo to nie ukrywam, jest to potrzebne. Jeżeli decyzja na forum Rady Powiatu czy zarządu zapadnie, że nawet ją wspólnie chcemy remontować, to myślę, że przychylność ze strony radnych gminnych będzie i też i również do tej powiatowej się złoży. Drugim punktem porządku obrad była informacja na temat bezrobocia w gminie Korsze. Głos zabrał Grzegorz Prokop, dyrektor Kętrzyńskiego Urzędu Pracy. Te wojny różne tam w tym, no to do niczego dobrego nie prowadzą, stracą na tym tylko ludzie, tak? Bo my jako państwowe to obronimy, tak? Chociaż no mówię, patrząc na lata wstecz, zawsze o tej porze już coś się działo w robotności, tak? Dzisiaj my nie wiemy jeszcze, jak to wszystko podzielić. Generalnie zobaczymy też, bo jesteśmy też w kontakcie z RIO, jak oni będą podchodzić. Bo tu mówimy tylko o robotach publicznych, tak? Bo te inne formy, one funkcjonują. Tak? Tutaj nie ma nic do rzeczy Rada Powiatu, bo my budżet mamy i generalnie jesteśmy tylko zależni od ministra. On nam określa budżet na te formy działania. Gmina, przepraszam, powiat jest tylko z nami, czy to my jesteśmy zależni od powiatu w ramach właśnie wynagrodzeń. Chociaż też nie do końca, bo jakimś tam algorytmem ministerstwo daje pieniądze na funkcjonowanie urzędu, a w jakimś tam stopniu Rada Powiatu przeznacza jakąś tam kwotę na te wynagrodzenia. To, co ludzi boli, tak? Najbardziej, no to roboty publiczne, tak? To jest dla samorządu też
dobre, bo Państwo też musicie wiedzieć, że roboty publiczne my finansujemy, czyli gmina nie ponosi żadnych tutaj kosztów, tak? Nie przy tych pracach interwencyjnych i innych, jakiś tam wkład, czy tam refundację tylko gmina otrzymuje. I tutaj właśnie jeszcze raz bym chciał z tą stanowczością powiedzieć właśnie sołtysom, tak? Bo do Was będą ludzie się zwracali, do radnych, do Pana Burmistrza, do tam wstępna podań, żeby wiedzieli, że to nie jest jakiś tam wymysł nas, jakaś tam zła wola, tak? Tylko w tej chwili mamy to, co mamy w tym momencie.